Aing mano balik ke rumah daging we ada 2 kilo. Balik entong iriman. Buang perut. Nah, kuis daging mantepnya. Kami udah ngajajal peso. Ima judulnya ngajajal peso Victoria. Itu mah gerak tonton belanya. Lapor di subrek ya channel. Kajian temanfaat nya. Subrek be. Moga-moga ya channel bermanfaatnya. Ya harga daging kuari sekilo 130.000. Tah daging nomor di potongan eta 130.000. Euy. Eta jenis daging panasar aya penutup. Tah. Disukut ul. Mintul. Victoria berapa kilo kebelah amat cangkul ya arana Aul kemudian itu Wisnu itunya Mun Said mau nyekel kamera ya itu ulah salah si kapacal itu aya Wisnu aya Aul Said. Oi bungut aing tak ya kuis igana aya ta iga super woi andal tanya dulu segede-gede gaban ta yang belum buntut aya ta buntut parondok ya mun hayang nu rada panjang setik aya ta iya buntut para ranjangnya tinggal sapotong ta 60.000 Mas kan siapa